معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة سيد الأيام، عيد الفقراء وعيد المساكين، خطبتان فيها مقام ركعتين. فإذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلمن أحدكم، ومن يتكلم فقد لغى، ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. اللهم اغفر الإسلام والإيمان للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وانصرهم على المعاندين. رب اختم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الحمد لله الذي أكمل الدين وتمم علينا النعمة
وجعل شهر رمضان موسما للخيرات وأيامه مضمارا للمصالح. نحمده تعالى حمدا كثيرا ونشكره شكرا جميلا، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فاتقوه حق تقاته وراقبوه في السر والعلانية، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حامين والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. Hadirin kaum muslimin jemaah rahimakumullah, marilah kita bertakwa kepada Allah. Mari kita gunakan kesempatan hidup yang semakin sebentar ini untuk memperbanyak bekal yang kita butuhkan, baik selagi masih hidup di dunia, lebih-lebih ketika menghadap Allah Azza wa Jalla. Bekal itu tiada lain adalah takwa Allah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, alhamdulillah, patut kiranya kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla. Kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk bisa berjumpa dengan bulan Ramadan, lebih-lebih berjumpa dengan Ashrul Awakhir min Ramadan, 10 hari terakhir dari bulan Ramadan. Kaum muslimin jemaah rahimakumullah, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mewanti-wanti kita agar pada Ashrul Awakhir min Ramadan kita menjemput satu malam yang lebih mulia dari 1000 bulan. Malam itu juga disebut dengan Lailatul Mubarakah, malam yang diberkahi. Malam itu adalah Lailatul Qadar, malam yang mulia. Kaum muslimin jemaah rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala menyebut Lailatul Qadar dengan sebutan Lailah Mubarakah. Ini bisa kita baca pada Quran surah At-Tuhan ayat 1 sampai 6 sebagaimana tadi dibacakan pada muqaddimatul khutbah. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan informasi penting kepada kita dengan firman-Nya, Amin, demi kitab Al-Qur'an yang jelas, sesungguhnya kami menurunkan Al-Qur'an itu pada malam yang diberkahi. Sesungguhnya kamilah pemberi hal peringatan. Pada malam itu dijelaskan segala urusan dengan penuh hikmah. Hal itu merupakan urusan yang sangat besar dari sisi kami. Sesungguhnya kamilah yang mengutus para utusan sebagai rahmat dari Tuhanmu. Sungguhnya Dia Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Kaum muslimin jemaah rahimakumullah, Lailatul Qadar atau Lailatul Mubarakah adalah momentum yang sangat dahsyat
untuk kita umat Islam, umat baginda Nabi Muhammad SAW. Kenapa demikian? Al-Fakir ingin menyodorkan sepintas pandangan yang sedikit berbeda. Kenapa Lailatul Qadar atau Lailatul Mubarakah demikian dahsyatnya? Bahkan lebih baik dibandingkan dengan 1000 bulan. Setidaknya menurut Al-Fakir pada malam itu ada perjumpaan 3 ruh, di mana setiap ruh ketika itu hadir itu akan membawa kebaikan demi kebaikan. Sementara pada saat Lailatul Qadar 3 ruh itu bersatu berjumpa dengan kita yang masing-masing membawa kebaikan, dan oleh karenanya Lailatul Qadar atau Lailatul Mubarakah itu demikian dahsyatnya, lebih baik dibandingkan dengan 1000 bulan. Apa saja yang disebut dengan 3 ruh tersebut? Yang pertama, ruh Allah, ruh yang diciptakan oleh Allah, yang ditiupkan dalam jasad kita manusia. Muslimin rahimahumullah. Jasad manusia pada awalnya yang kemudian dikenal dengan Nabi Allah Adam berasal dari tanah yang dicampur air, kemudian dibentuk dan dibakar dengan api bagaikan tembikar. Pada keadaan seperti itu, jasad manusia tidak ada kemuliaan, baru menjadi makhluk yang mulia. Bahkan para malaikat diperintah oleh Allah untuk sujud berhormat kepada Adam itu tatkala jasad Adam itu ditiupkan ruh dari diri Allah Subhanahu wa taala. Hal ini bisa kita baca pada Quran surah Sad ayat 1 sampai 72 atau Quran surah Al-Hijr ayat 28 sampai 29. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Idza qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hamain masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Subhanallah. Kaum muslimin yang rahimahumullah. Sementara ketika kita manusia pada umumnya, baik umat baginda Nabi Muhammad SAW atau umat para nabi sebelumnya menjalankan kewajiban puasa, di siang harinya ia berpuasa, kemudian malam harinya qiyamul lail, maka sungguhnya kegiatan itu adalah untuk merawat ruh yang ditiupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentu Allah sangat suka. Demikian sukanya Allah Subhanahu wa taala kepada kaum muslimin, umat Islam yang berpuasa. Dalam satu firman-Nya, hadis qudsi, diceritakan bahwa sesungguhnya Allah berkata, kullu amal ibni adam lahu illa siyam fa inna siyama li wa ana ajzi. Sungguhnya setiap amal Bani Adam adalah untuknya illa siyam, kecuali puasa. Maka sungguhnya puasa untukku dan aku yang akan membalasnya. Kaum muslimin rahimakumullah. Ini ungkapan kesukaan Allah kepada kita yang sedang berpuasa. Orang yang berpuasa menanggalkan makan, minum, dan jima. Dalam makna sufistik, ia mengkerdilkan jasadnya, sementara meninggikan ruhaninya, yang itu ruh itu bersumber dari Allah Subhanahu wa taala. Tentu Allah sangat suka kepada kaum muslimin yang berpuasa karena merawat ruh yang ditiupkan olehnya dalam jasad manusia. Kaum muslimin rahimahumullah. Sementara jikalau kita ini justru memanjakan kebutuhan jasad,
maka ketika jasad itu tanpa kendali ruh, yang terjadi akan banyak keburukan-keburukan yang ditimbulkan karena jasad kita, karena yang hadir dalam nafsu kita. Allah Subhanahu wa taala menegaskan hal ini dalam firman-Nya, "Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim." Kaum muslimin jemaah rahimahumullah, sungguhnya puasa adalah menghadirkan ruh kita sebagaimana Allah hadirkan dulu tatkala penciptaan awal Nabiullah Adam alaihissalam. Kemudian yang kedua, ruh yang akan hadir pada malam Lailatul Qadar adalah ruh yang berupa malaikat Jibril. Malaikat Jibril ditetapkan pemimpin para malaikat. Tugas utamanya menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada tugas tambahan lainnya. Setiap bulan Ramadan, pada satu malam yang mulia, dia akan memimpin para malaikat yang lain untuk turun ke bumi, menyampaikan salam, kedamaian, rahmat untuk orang-orang yang qiyamul lail pada malam itu. Allah Subhanahu wa taala tegaskan hal ini dalam Quran surah Al-Qadar, "Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr, salamun hatta matla'il fajr." Pada malam itu turun para malaikat dan ruh, yaitu Jibril alaihissalam, dengan izin Tuhannya untuk mengatur semua urusan. Sejahteralah malam itu sampai terbit fajar. Kaum muslimin jamaah rahimahumullah, hadirnya ruh yang berupa malaikat Jibril menyebabkan satu malam yang sesungguhnya tidak ada bedanya dengan malam lain menjadi malam yang penuh dengan kemuliaan, penuh dengan rahmat, penuh dengan kesejahteraan. Kemudian yang ketiga, pada malam Lailatul Qadar kita kenal dengan sebutan malam nuzulul Quran, yaitu turunnya Al-Quran dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah fi sama'id dunia, sekaligus jumlahnya 6.236 ayat. Itu terjadi pada malam Lailatul Qadar. Sementara Allah Subhanahu wa taala menyematkan nama pada Al-Quran itu, di antaranya adalah sebagai ruh yang penting untuk pendamping hidup manusia. Allah menyatakan ini dalam Quran surah Asy-Syura ayat 52, "Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina." Demikianlah kami mewahyukan kepada Nabi Muhammad ruh, yaitu Al-Quran, dengan perintah kami. Kaum muslimin rahimahumullah, dalam kehidupan sehari-hari senantiasa ada peperangan antara kepentingan jasad dan kepentingan rohani kita, dan terkadang kita kalah mengalahkan kepentingan rohani, memanjakan kepentingan jasad, sehingga yang terjadi bahwa kehormatan kerukunan kita menjadi runtuh, bahkan lebih buruk dibandingkan dengan binatang. Dengan bimbingan ruh, yaitu berupa Al-Quranul Karim, maka kemuliaan kita akan tetap terjaga, bahkan lebih mulia dibandingkan dengan segala makhluknya. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin rahimahumullah, momentum Lailatul Qadar sesungguhnya adalah perjumpaan tiga ruh. Ketika masing-masing ruh membawa kebaikan bertemu pada satu malam, maka benar Allah menyatakan Lailatul Qadri khairu min alfi syahr. Kaum muslimin rahimahumullah, perjumpaan itu bisa kita simpulkan. Yang pertama, ketika manusia merawat rohaninya pada bulan Ramadan, siang harinya berpuasa, malam harinya qiyamul lail, maka kehadiran rohani itu adalah kebaikan yang tidak ternilai. Kemudian ketika pada malam Qadar, malaikat Jibril bersama para malaikat turun ke bumi dengan membawa salam, kedamaian untuk umat Muhammad, itu pun sesuatu yang tidak bernilai. Lebih-lebih ketika malam yang sesungguhnya tidak ada bedanya dengan malam yang lain, hanya karena malam itu diturunkan Al-Quran,
maka malam itu menjadi lebih mulia dibandingkan dengan 1000 bulan. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan barokah Ramadan, barokah Al-Quran, berjumpa dengan Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullahal azim innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكته بقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسلك وملائكة المقربين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا خاصة وسائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا تقبل منا وضوءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا واعتدالنا وسجودنا وتضرعنا وتخشعنا وترحم تقصيرنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.